Korek. Bonzour, Alkiz Ramdin. Bonjour, Alkiz Ramdin, de nouveau au ministère du Travail. Donk, Alkiz Ramdin, donk, explik nou enn tipe, ou vinn la pou fer enn further statement, explik nou enn tipe lor demars dozordi. Bonzour e mersi, mo pe trouve ki zot pe swiv lafer de tre pre. Mersi Tariq e mersi osi Darren. Efektivman, kouma zot rapel, zedi dernie, mo ti et apele isi, biro lanplwa, pou donn mo statement. E mo aprann parmi bann ofisie ki zot inn travay tre, tre dir depi vandredi, e mem, mo dir bien, mem pandan le weekend, enn zafer ki mo bien apresie, zot inn apel mwa ozordi, se matin, zot inn dir mwa ki ena enn ti further statement pou done konsernan mo demann, setadir mo demann, mo panse ki lademann mintnan li preske piblik. Kouma mo dir zot, ti ena bann lartik ki ti paret, ki pe etal enn tipe sa bann kondision konfidansiel ki nou ti ankor an negosiasion la. Ebin, mo panse mo kapav koumans koz inpe lor sa mintnan. Depi ki mo finn resevwar mo lisansiman, kouma mo ti dir zot, sete le 30 zilye. Le 30 zilye, lanasion, le piblik pou rapel, sete le zour ki ti ena remaniman ministeriel a la State House. E o mem moman, mem ler, dan biro mo ansien anplwayer, mo finn gagn mo let lisansiman, setadir le 30 zilye. E depi sa, mo finn gard le silans, kouma mo dir zot, dan le respe de bann negosiasion ki ti finn ena ant enn anplwayer ek enn anplwaye. E mo finn, le 11 septam, le 11 septam, mo finn demann mo reinstatement. Reinstatement, mo pe dir bien, ki retourn mwa dan mo pos travay lor mem kondision, mem kontra ki ti ena depi ki mo finn zwenn lakonpagni an 2015. E pena lot negosiasion ki mo pou aksepte fer, setadir ki mo regagn tou bann kondision ki ti ena. An dot mo, mo pe dir, deklar sa desizion la, deklar sa desizion la null and void, tou sinpleman. Ebin, mo touzour pe kanp lor mo pozision e mo finn inform le biro de lanplwa du ministère du Travail ozordi ki, vwala, mo pe demann ki fer enn immediate reinstatement without any new condition. Mo pa pou aksepte okenn nouvo kondision. Remet mwa dan tou seki mo ti pe fer avan, inform le piblik a laradio, ki mo fer pandan 8 bann ane. Pou eklersi enn tipe le piblik, setadir le 30 zilye kot ou lisansie, le 25 septam ou gagn enn let kot pe enn nouvo kontra. Ena bann negosiasion ki nou ankor pe fer, e kouma mo pe dir ou, sa bann zafer la, mo pou koz li enn tipe plis an detay. Me si ou get bien, kouma mo pe dir ou, le 11 zilye, mo demann, le 11 septam, mo finn demann ki mo reinstate. Me nou al dan enn kominike ki mo ansien anplwayer mem finn emet, ek mo anplwayer, mo ansien anplwayer pe dir ki se avek regre ki zot finn lisansie mwa. Mwa osi, mo inpe pene mintnan, kan mo trouve ki lakonpagni ena inpe regre. Sa fer mwa boukou de lapenn ki zot ena bann regre aster. E dan sa mem kominike, mo trouve zot pe dir ki mo kapav revini, mo kapav regagn travay. Be mo pa pe tro konpran sa, mo ti pe koz avek mo bann avoka, sa lepok ki mo'nn gagn sa la. Mo dir zot, be, explik mwa inpe kiete sa, mo pa pe tro konpran, inn met mwa deor, la pe redir mwa kapav revinn travay. Mo avoka, de Met Chambers, de Met Mohamed, an lokirans, mo kapav dir Met Youssouf Azari, li mem li inpe soke, etone pou tou sa ane de karyer ki li finn fer, bann kes ki li finn debat devan biro de lanplwa. Li mem li dir mwa, be, li koumadir, zedi met latant, fer maryaz. Zedi met latant, fer maryaz, e lindi, Chautari, divors, maryaz kase. E mo pa pe tro konpran inpe ki mo pe anvi trouv kler, parski mo dir, pa petet bann legal matter sa, mo dimann mo avoka, Youssouf Azari, li dir mwa, be gramatin, li paret, koumadir, gramatin to marye, me tanto petet to divorse. E koumadir, kouma mo pe dir, tou sa zafer latant maryaz la, mo rapel, dan petision elektoral, mo ansien koleg, ki mintnan PPS, ki'nn ariv bien, bien lwin, Gilbert Bablee, li pou rekonet li, mo kapav fer li enn ti koukou tou. Gilbert Bablee ti dir sa dialog la. Zedi met latant, mo krwar inn donn briani vandredi, samdi, fer lindi, dimans linn de miel, lindi kas latant, donn divors. Be mwa pa tro konpran apre pou kifer inn fer tou sa la, pou sanz kouler pre la, zis pou pre la sanze, mo pa tro konpran li. Donk, vwala, mo'nn dir zot li zedi dernie, ou mem ou ti temwin isi, mo pe redemann mo reinstatement, les mo travay, les mo travay, parski mo pa enn kriminel, lapopilasion pou temwagne, mo pa enn kriminel, mo pa fer bann, pandan tou sa bann lane ki mo finn exerse la, mo pena okenn repros avek bann lotorite ki'nn kapav kondann mwa, oubien mo'nn gagn bann tas, me sa, nou konpran, it's fair game. Mo ti agas enn tipe dimoun. Apre, si kan ou gagn ti side, ou ti aksepte ki ou gagn bann ti agasman parey. Me nou gard nou konsians kler ki travay ki mo ti pe fer, e mem zot, pou zot si mo pe dir, ki les nou oper libreman. Les nou oper libreman ek bann desizion parey pa arive e nek ras enn bouse manze ek enn dimoun. Kestion tre inportan. Demin pou fer 3 mwa ki ou ti an Angleter pou lafer Privy Council, petision elektoral. Ena boukou dimoun anvi konn enn tipe plis lor sa zafer ki'nn deroule. Ou ti kapav eklersi enn tipe lapopilasion lor la? Ekout sa, Tariq, set afer, kouma ou kone, li ena enn gran sansibilite, hein, vreman sansib, kot se lapetision elektoral d'enn kandida bati, setadir Surendra Dayal ki finn emet kont le Premie Minis. E lafer, kouma ou kone, li touzour pankor donn enn zizman. Me mwa, mo konpran ou kestion, ena enn repros ki'nn fer mwa kan mo ti laba. Ou pou konpran mwa, Tariq, sa se the tip of the iceberg. E se lamem ki tou deklanse. Mo pa pou exprim mwa an piblik pou le moman, mo dir bien, mo pe dir bien, pou le moman. Parski sa zafer la, li kas boukou de soz deryer, e se la ki, an tan e lie, devan bann instans, ki tre, tre prosennman, mo pou exprim mwa lor la. Me enn zafer ki mo kapav dir zot, ki deza piblik mintnan, e ki mem mo ansien direkter de linformasion finn exprim li lor radio, ek mo bann lezot koleg isi, li koni, e mem mo bann avoka, li koni. Sa repros ki finn fer mwa pandan ki mo ti a Lond la, e mo pe kapav afirme ki zame ti live. Zame, o gran zame, sa ti live. Sete enn live test ki ti pe fer, test mikro, teste, testing, one, two, three. Gete si pa zimaz, gete si pa mo seve bien drese. Zot kone mo abitie fer li bien dres seve, gete si pa rebann bien glase, et cetera. Sa sete enn live test, tou seki finn dir ladan, li pa ti destine o gran piblik sa, pou difize, for publishing. Seki inn pran desizion, mo pa kone kisannla, si pa inn pibliye ou pa, mo pa ti la, mo ti Angleter, mwa, mo pa konn nanye ki'nn arive. Alor, ou ti Angleter, kot ou dir, ou pe fer bann testing, e tou sinpleman sa inn pibliye, kot ou, pa ou ki pe pibliye, pa ou ki pe okip sa. Lozikman, Tariq, ou konn mwa, mo ena enn long standing record lor bann live. Ek mo kone ki mo dir, ek devan enn piblik ki pe swiv mwa, mo pa pou al dir bann zafer ki pa de public interest. Mo pe gagn konversasion o prive avek sertin personn o nivo di studio a set epok, e dimann mwa kouma sa inn al deor. Mwa, mo kone par osi bann internot ki'nn signal mwa, me osi lor radio, mo'nn tande ki se le frer d'enn minis ki finn poste sa lor rezo sosio. Be mo res inpe bet. Mwa, mo dan Angleter, ek enn item ki pa destine o piblik paret lor rezo sosio. Kot li'nn gagn video la? Mo pe poz mwa mem lakestion, Darren. Mwa mem mo kouma ou la. Mwa mem mo bizin grat latet. Gramersi seve inn pouse inpe vit-vit depi mo'nn al fer mo pelerinaz kot mo ti raz latet. Me seve kapav tonbe ar sa la. Mo pa kone ki'nn arive, kouma bann zafer intern pe vinn deor. Tousala, zot pou konpran mwa, Tariq e Darren, se pa le moman pou, mo dir bien, avek enn leker lour, mo pe dir sa, mo pa anvi lav bann linz sal an fami, bann linz sal, li lav an fami sa, li pa lav an piblik. Parski pandan tou sa bann ane ki mo finn travay la, se avek mo leker ki mo'nn donn mwa afon pou pa zis inform piblik, me osi pou limaz de lakonpani ki mo finn travay. Donk, Akis, pou reponn a enn kestion, donk, ou zournalis plis ki 10 an, donk, ou finn vinn dan Defi Media, sa fe deza kelke zane, ou ti pe vinn zournalis. Donk, live streaming inn koumanse, nou kapav dir 2016, 2017, kot ou'nn koumanse. Avan sa, ou ti zournalis. E donk, ena bann artik de pres ki pe dir ki ou enn live streamer. Zis pou rapel zot ki mo pran ou kom temwin. Nou finn debit nou karyer dan enn zournal papie, ki Sunday Times. Par laswit, mo finn et manm fondater, mo dir bien manm fondater e premie zournalis de Ion News. Mo finn fer preske 14 mwa laba. E par laswit, mo finn rant dan lakonpani isi, o nivo de Radio Plus, Defi Media Group. E pandan se 8 dernie zane, mo finn travay kom zournalis, reporter dimaz. Sa apelasion la, li kapav enn tipe, zot pa'nn tro tann li souvan. Se kwa enn zournalis reporter dimaz? Seki ou pe fer la, Tariq, ou pe trap ou kamera, ou pe trap mikro la par oumem. Normalman, tou resaman ki mo'nn koumans gagn sa, bann videografer, kameramenn fer li. Me o debi, kouma ou pe dir, an 2016, noumem nou trap kamera, noumem nou trap mikro, noumem al biro, noumem koup son, noumem pas li lor radio, noumem ekrir enn lartik lor web, ek noumem ekrir enn lartik lor lagazet. Apel sa enn all-in-one. Enn all-in-one, apel li enn zournalis reporter dimaz. Kouma ena la France 24, BBC News, et cetera. Se enn model frankofonn, se enn model franse. E mwa, mo inspire par sa model la. Ena pa ti pe tro kontan, mo bann koleg mem dir mwa, "To fer tro boukou travay, twa." Mo dir li, "Be, Bondie inn donn mwa enn lame, de lame, de lipie, si kapav fer tousala all in one. Be nou fer li." Me mo ti pe fer li san, kouma dir, parmi bann lezot konpagni, mo aprann, mo kapav site tou, MBC ti refiz fer zournalis reporter dimaz. Parski zot dir bann saler inpe elve tou. Mwa, ek mo ti saler la, mo ti pe kapav fer tou. Mo krwar sa pa ti pe pler boukou. E par laswit, vwala, mo'nn baskil lor sa sistem live la. E mo panse lor live, boukou dimoun inn aprann, boukou, boukou zenn ki pa ti interese avek laktialite, inn koumans swiv. E mo apresie ki zot osi zordi, Darren e ou, ou mem, Tariq, e mem bann lezot kamarad, Jason, ainsi de suite, e mem mo bann koleg ki dan lakonpagni kot mo ti pe travay, nou fer li, nou promot li. Zordi, seki mo ti pe fer, zot pe dir mwa live stream la, la. Mo ti pe fer pou laktialite. Zordi mo tou inn vinn komersial. Tou inn vinn komersial. Savedir, pe vann tou seki kapav vande lor sa bann live stream la, la. Tou dimoun inn vinn live streamer aster. Me li bon, korek sa, si, sa pa fer mwa ni so ni frwa. Tariq ek lapopilasion pou temwagne ki sa live streamer ki zot pe dir la, la, li'nn fer enn reportaz d'investigasion an 2021 sur la mort de Soopramanien Kistnen. E mo finn revel ase boukou de soz dan sa item d'investigasion la, ki finn kilminn lor enn rekonesans du Media Trust, ki finn donn mwa zournalis d'investigasion an 2021. An 2022, mem lepok, pou laniverser de lamor, ankor enn fwa, 2 an de set azan politik, mwa avek mo ansien direkter linformasion, nou ti revel rapor komision, rapor de lanket zidisier. E sa osi, ankor enn fwa, finn permet mwa gagn, resevwar zournalis d'investigasion de lane 2022. De lane alaswit. Ce n'est pas que ça. Mo finn osi, an 2021, detanter du pri, finalis du pri Nicolas Lambert. Seki dan le domenn, oubien, zot kone ki li vo, enn finalis pri Nicolas Lambert. E an 2022, lane dernier, bis repetita, mo redekros ankor enn kou, finalis pri Nicolas Lambert. Mo panse si enn live streamer kapav gagn sa kantite accreditation la, me mo fier mo enn live streamer, alor. Mo'nn bliye dir enn dernie. Mo finn osi gagn mansion spesial di ziri pou la difizion de enn video kot nou ti trouv enn manm de Lasanble Nasional ki ti pe agres enn infermie dan enn klinik prive. E mo pa pou etal boukou lor sa zafer la, zot kone ki ti arive e kisannla li ete. E sa, mo'nn gagn mansion spesial di ziri. An som, mo pe dir zot, be si enn live streamer kapav fer tou sa kantite travay la, fierman, mo kontan, mo enn live streamer, Mister X, mo'nn trouv mwa, mo'nn vinn Mister X tou, was not a journalist, was a live streamer. Mo ti dir semenn pase avek oumem, Tariq, enn veritab ipokrizi. Mo pa kone kot zot al gagn kouraz sa kantite la, pou fer sa kantite ipokrizi la avek mwa, me sa pa fer mwa ni so, ni frwa. Mo konn mo konpetans, mo konn enn tipe, mo pa kone si pa li bann defo oubien bann kalite, me mo kone ki mwa, mo ena enn sel mision, se informe. E mwa, depi mo'nn rant dan sa domenn la, mo ti toultan dir, si sa enn sousou, mo pou apel li enn sousou. Si sa enn sousou, dir mwa apel li enn patol, pa kont lor mwa pou fer sa. Mo pou apel enn sousou, enn sousou, mwa. Donk, seki pans pou koumadir vinn dir mwa, vinn takse mwa de bann non, met bann akizasion lor mwa, mo dir lasemenn dernier, ek mo panse, bizin atann a tou. Bann kouba la kontigne mem sa. Ena bann sertenn kouba, ena sertenn bann aksion ki finn arive depi mo'nn koze zedi dernie. Mo pa pou etal mwa ankor lor sa, atansion zot pou panse, koumadir, mo ena bann krint. Si zot panse mo ena bann krint, get mwa bien dan mo lizie alor. Mo pena okenn krint si zot panse zot pou kapav vinn intimid mwa, fer mwa ferm mo labous. Mo pena lintansion ferm mo labous. Labous inn done pou koze, ek mwa, sa talan de koze, mo trouv la PPS, Tania Diol. Mersi, mersi. Tania Diol ki pe, wi, mo retrouve le soutien, li vinn de tou par, li vinn de tou par, ek sa kapasite ki nou, zournalis, nou ena la, avek nou lalang, avek nou kouraz ek nou perseverans, nou pe fer nou travay onetman. Si ena kit presion, si ena kit fors, kit lafors panse zot pou anpes nou fer nou travay, mo'nn dir li lasemenn dernier, mo pou res dir li ankor, detrompez-vous. E seki pe panse ki mo inpe pres prese, mo fer le soz, non, inn gagn 3 mwa, demin fer 3 mwa. Demin fer 3 mwa depi ki dernie fwa mo'nn exerse kom enn zournalis dan lakonpagni ki mo ti pe travay. Demin fer 3 mwa, setadir le 10 zilye, le 10 oktob. Apre ki le third, Hafiz Ramdin finn donn so further statement o Minister di Travay, donk li pe demann so restatement, donk li rerant dan so konpagni kouma enn an, donk li tir sa let ki'nn dir lisansiman la, tou vinn anormal, kot li rerant dan so travay, li refer so travay kom zournalis, reporter dimaz, donk fer bann investigasion, inform lepiblik e osi fer bann live kot dimoun a linstan trouve, kot pena bann zimaz koupe, kole, monte. Donk se a live, o show, kouma li'nn dir. Donk li pe demann so restatement dan le Défi Média Group. Dernie etap mintnan, se lafer, li pou al devan le tribinal, setadir ERT. E mo konpran ki ena 60 zour ki zot pou donn enn determination, zot pou donn zot desizion. Mo espere avan lafin lane, parski mo trouve kan mo zwenn, kan mo marse lor semin, boukou dimoun dir mwa, kan ou pe retourne, nou mank sa lavwa la, nou mank ou bann kontrandi, nou mank ou bann kestion a bann, selwi ki accountable, ki bizin donn repons dan sa pei la. Kan zot pou koumans fer li, me mo pe dir zot, mo bizin respektie de bann aksion legal ki mo pe fer. E mo osi dir bann ofisie di Minister di Travay ki pe fer enn travay formidab. Zot pe donn enn latansion, kouma tou dimoun, donn enn latansion bien for dan sa statement ki mo finn fer la. Me mo espere ki le tribinal resi vinn a enn desizion. E ki, kouma mo finn dir zot, mo sel swe, les mwa fer mo travay trankil, san okenn intimidasion, san okenn presion. E, kan mo dir presion la, pa ke intern, me presion extern. Mo dir li bien, mo bizin kapav lib pou fer mo travay. Si pa kapav, nou ava part ways. E nou part ways la, nou gete dan ki fason ava fer li. Se pou sa ki mo devan tribinal azordi. E mo pe dir zot, depi zedi dernie pou vinn zordi, finn ena bann ti aksion, sertenn dekourazman, dir mwa ki to pe fer, ki to pa pe fer. Mo fer zot kone ki mo ena kouraz ek mo pou persevere dan laverite. Mo pa pou les mwa intimide, mo pou persever dan laverite ek mo ena mo bann panel legal ki zot deza kone mintnan, an premie lie, Met Shakeel Mohamed, e osi enn personn ki finn plis ki donn mwa konsey legal, se Met Youssouf Azari. Met Youssouf Azari, dayer, li mem li inpe debalanse ler li get sa bann negosiasion ki pe ena la. Me mo salie sa de avoka la boukou pou zot soutien legal ki zot pe donn mwa, me osi de Met Zahid Nazoali, ki finn akonpagn mwa isi, e ki li osi, li'nn trouve ki se enn kes ki enn lisansiman inzistifie, hein, e tou seki nou pe demande, mwa ek mo panel legal, Met Shakeel Mohamed, Met Youssouf Azari e Met Zahid Nazoali, nou pe demann enn reinstatement immediate. Letan pe ale, dimoun fin, dimoun swaf linformasion, les dimoun gagn linformasion an tout liberte, san okenn presion. Yes, Alki Ramjee, nou finn donn ou lokazion explike, ou'nn explik tou an detay kouma dabitid. E normalman, tou bann Morisien abitie swiv ou bann informasion ki ou done, ki li dan lakour, ki li lor koltar, dan ninport ki sitiasion grav ou lezot aktivite, kot ou finn touzour donn bann Morisien tou detay ki ti ena dan lakour. Ou kone kouma Morisien pa, ena Morisien pa kone ki'nn pase alinteryer, me ou finn donn sa, ena boukou fans ki pe atann ou retour, ki ou ena pou dir zot? Mo pe dir zot, mo ti dir zot semenn dernie, I'll be back. Rasir zot, I'll be back, e mo pe kontanple boukou bann aksion pou fer mo retour. Me parmi, kouma mo pe dir zot, mo'nn demann enn reinstatement e gard tou mo drwa parey. Pa non pli sanz enn bann kondision, whatever. Sa, mo deza pe dir li an konfidansiel, dan bann korespondans konfidansiel, e la mo pe dir li piblik si. Si pans pou sanz mo bann kondision pou inform piblik, setadir bann live ki mo ti pe abitie fer, ainsi de suite, mo pa pe atann tousala. Reinstate mwa sa kontra ki ti ena an 2015, kan mo ti zwenn lakonpagni la. Se tou ki mo pe demande. Se tou ki mo pe demande. Mintnan, labal li dan lekan di tribinal pou deside sa demann la, eski li zistifie, e gete osi lanplwayer ki so desizion. Mwa, me pe inport, Darren e Tariq, li bon ou kestion, kouma ou finn dir mwa, mo pasione, kan mo pou retourne. Rasir zot, si fale travay kado, si fale travay kado, mo pou retourne. Me mo sagrin pou dir zot li, sa fer 3 mwa ki mo pa pe gagn saler. E petet sa, li inpe enn zafer lour lor mwa. Mo panse zot, si zot fer li, sa reveni ki zot gagne la, mwa, mo ti pe gagn saler, nou preske reinvesti li dan sa travay la. Ou trouve, pou abiye bien sik, ou bizin kapav investi lor oumem. Si zame ou... Malerezman, sa bann investisman personel ki mo finn fer. Si zame ou pa dakor avek lakondision, eski ou pou lans, eski ena enn platform an rout, si zame Tout est possible, tout est possible, Darren. Mo bizin kapav gagn mo bouse manze. Mo bizin kapav gagn mo bouse manze. E si sertin pe panse, zot ki donn mwa mo lasiet manze, savedir la, zot pou deside kan zot anlev mo lasiet manze, kan zot remet enn lasiet divan mwa. Ankor enn fwa, bizin aret viv dan rev, hein. Ena enn mo arab dir rizk. Rizk se Lao la ki done sa. Pa imin. Pa imin ki donn sa. Li ki done. E sa rizk ki Bondie done la, la, mo ena full konfians. Li pa pou les mwa mor san manze. E kouma mo finn dir ou, pou inform lepiblik, pou inform lapopilasion. Se enn pasion ki dan mwa. Mo pou kontign fer li, dan ki kontex mo pou fer li, e dan ki manier mo pou fer li. Ou konpran ki mo la, pou lemoman, mo dan enn anbara, kot pena reveni. E parfwa, kouma zot kone, zot mem, se bann gro, gro group ki gagn piblisite pli boukou. Zot, mo swet zot bon kouraz. E piblik bizin kone ki bann media prive kouma zot. Piblik dir sa bann gro rekin. Piblik bizin kone ki zot bann media prive, bann sit dinformasion, kouma nou fer pou viv? Kouma zot fer pou viv? Donk, eben, Alkiz, li bon, kouma nou pe koz sa koze la, li bon nou inform lepiblik. Mwa avek Alkiz, nou ti koumans Le Journaliste an 2013, dan lazournal papie. E kan nou ti koumanse, nou pa ti pe interese avek lapey. Nou ti koumanse travay, kouma dir, koze, bizin dir kado. An term nou letan, me mo kone Alkiz ti vini, ti vinn aport so soutien. Nou ti la, nou ti fer li akoz enn pasion. Nou tou, ou ti fek finn terminn ou kour, mwa osi mo ti fek kit mo ansien lanplwa, nou join hand ansam. E ti enn moman ase difisil pou nou ansien anplwayer, ki nou kapav sit so nom, Imran Hosseini, ki li finn a la baz de kot nou ete zordi. E se gras a so zournal mem kot nou finn exerse dan Sunday Times. Eben, avek tou sa tan ki nou finn fer nou travay, onetman, kouma nou dir bien, me kouma mo pe dir ou zordi, depi 3 mwa, pa pe gagn saler. E sa saler la, kouma ou mem finn temwagne, nou preske reinvesti li mem. Dimoun parfwa pa realize. Kan nou deplase, nou al lakour Moka, nou al lakour Mahebourg, nou al sesi, sela. Wi, efektivman, petet ou mem, mwa, mo trouv ou vinn dan taxi, Tariq. Mo trouv ou pran taxi, be taxi la, li pa travay kado pou ou, li. Mem Darren, si mo trouv li vwayaz dan taxi, pe vini. Be tousala, nou bizin realize ki lepiblik, zot ki pe deryer sa kamera la, zot pe get nou. Enn zournalis, li parfwa, li investi dan so prop, malgre li travay dan enn konpagni, li investi pou panse. Tousa, lesans ki mo servi, mo sort Lenor, mo al Lesid. Me tousala sort dan mo pos, sa. Sa, nou pa gagn bann gro piblisite, nou, nou fer bann ti travay, nou kapav gagn bann reveni. Vwala, mo swete ki lapopilasion konpran enn tipe ki sitiasion bann zournalis prive, kouma zot fer pou donn linformasion dan sa pei la. E parfwa, mo sir e sertin, Tariq, parfwa, lafin di mwa, inn arive, kouma dir, pa'nn fer bien profi, profi pa fer dan sa travay la. Me omwin pa'nn gagn pou pey bann zafer, bann rant. Exactement. Chers internautes, donk, enn zafer ki bien inportan, ki pa koze sa normalman, ki res tabou dan le domenn mediatik. Azordi nou pe koz li, nou bann sit prive, kouma mwa, Channel News, ena Radio Mopep, ena not kamarad People's Press, ena lezot bann sit dinformasion prive, indepandan. Nou pa dan okenn group, nou travay a nou kont. Donk, nou sel fason de reveni, se piblisite, e piblisite, zot kone ki bann gran, gran paraetatik, piblik, pa donn nou, zame pa pou donn nou, e pa pou donn nou zame, parski, Pou kouma dir, nou disparet. Vwala. Disparet. Ti mo lor bann zournalis ki pe al disparet, kouma sertin bann konfrer. Mersi, mersi, ou finn donn mwa sa, ou fer mwa sa rap. Ena ou, Mervyn, ek bann lezot ankor. Bon, efektivman, mo ena kelke mo pou dir. Zis avan mwa, Mervyn Beaton finn sorti dan lapres, par fors, a seki mo finn konpran, constructive dismissal. E mo dir Mervyn, pran kouraz, soyez fort, hein? Soyez fort, parski nou konn to konpetans, ek nou kone ki to osi to enn pasione di zournalism. Mo swet to retour, parey kouma boukou dimoun pe swet mo retour, mo swet to retour tre, tre vit. Mo ena enn ti mo osi pou Annabelle Savabaddy, ki depi lasemenn dernier, enn sitiasion ase sokant, ankor enn fwa. Mo trouv Annabelle Savabaddy ki ti pe amenn boukou, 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 ti pe donn boukou soulazman a bann problem ki bann dimoun gagne, delo pa koule, et cetera. Tou problem ki le sitwayin ti pe gagne, sete enn kreno ki li ti pe okipe, li ti pe soulaz boukou dimoun. Malerezman, Annabelle Savabaddy, li osi, linn perdi so pos travay. Ek petet mo pou al enn tipe pli lwin, me enn lot dimoun ki nou marke, se Axel Chenet. Axel Chenet ki, mo osi, nou tou rekonet so talan ki ena. E mo pa pou koz lor mwa, mo kit sa pou lapopilasion de zize. Me vwala nou sitiasion. Axel nepli dan lapres. Me ou ti indepandan, ou panse kapav, ou ti kapav, personn pa ti kapav, parski ou mem ou ti ou bos la, ou prop bos pou mem. Mo pe dir ou, Darren, mo ena boukou aveni, mo ena boukou aveni, me li bon ki lepep, lapopilasion, piblik konpran. Nou pe fer tou sa koustik la, zis pou kapav inform zot. Avek tou sa presion ki nou viv gramatin tanto la, sa mo trouv mwa meg-meg. Pa dormi aswar, viv lor stres, viv lor presion, lager pou travay, gagn menas, gagn tit, gagn tit tou, ou gagn tit, ou gagn akizasion, e ou pa kapav reponn, ou pa sipoze reponn. Zordi mo pa zournalis, kitfwa mo kapav reponn, me si kontign, mo ti dir lot zour la, si anvi mo koze, mo pou koze, me mo pa le fer sa vinn enn epizod. Ena boukou zafer priyoriter dan lepei ki pe pase. Mo zistwar, mo pe dir, li enn linz sal ki bizin lav an fami sa. Me si pe anvi lav li an piblik, nou pou lave, me nou pa pou al, ou kone, ena enn zafer mo'nn remarke. Boukou zafer pase dan sa pei la, ena bann lezot aksion ki fer, ki divert attention. Be mo pa anvi kontribie pou divert attention, pou koumadir, pa get seki lepiblik bizin gete. Ena koripsion, ena bann maldonn pe deroule dan sa pei la. Swiv sa plito. Me, si pe fors mwa pou fer enn bann zafer, mo rezerv tou ledrwa de protez mo repitasion, mo limaz. Parski sa repitasion, sa limaz la, personn pa'nn vinn met sa lor mwa. Mo'nn fer koumsa, mo laswer, mo prop laswer, mo'nn gagn mo repitasion, mem ousi Tariq, mem ousi Darren. Nou'nn fer koumsa pou gagn sa repitasion la, sa limaz la, e pa enn klik ledwa, oubien dan tre, dan plim, hein, enn plim ki pou vinn gat nou limaz. Detrompez-vous, hein, mo pe dir sa, mo pe dir sa, e mwa pe menase. Mo pe zis dir kan fer enn bann kou ba, kone ki kou ba pe fer, hein? Parski mwa, mo pa fer kou ba, mwa. Mo dir laverite, e rien ke laverite. E enn laverite ki parfwa fer dimal, ki agas boukou, boukou dimoun, sa, hein? Enn dernie ti mo, nou pa pou fatig ou pli boukou letan. Kouma ou fer pou ou sirviv, Alkiz? Tou dimoun gagn lapey, me kouma ou fer pou ou viv toulezour? 3 mwa, mo'nn dir ou la. 3 mwa, mo dernie kou mo'nn travay, sete le 10 zilye. La, si mo pa'nn travay dan Moris, get kalite anplwaye mo ete. Mo'nn bizin al alexteryer. Pli tar, mo pou rakonte ki bann zafer, ki bann depans mo'nn ankourir. Mo gard sa pou enn lot kou. Petet mo ansien anplwayer, li pe kone ki mo pe koze la. Me sitiasion, ou kone, wi, sertennman, kan ou pena enn travay, reveni pa sap lao dan lesiel tonbe. Me enn zafer ki mo pou dir, petet Bondie inn ed mwa boukou. Ou kone sa lane la, mo ti desid pou al fer le pelerinaz, le mini pelerinaz ki nou dir Oumra. E sa, li ena enn kou, li ena enn kou kan ou al fer li. Sa lane la, an 2023, enn lane ki mo bien kontan, hein, enn lane ki mo bien kontan, mo ti dir sa lane la, pou travay ki mo finn fer, kot Bondie inn amenn mwa, mo pou al remersie li, mo pou al fer pelerinaz. E kouma mo pe dir ou, mo krwar ou osi ou'nn fer li, Tariq, efektivman, ou'nn fer li bien avan mwa tou, lane dernier, si mo pa tronpe. Ena enn gro kou deryer, pou antam enn vwayaz koumsa. Mo pa'nn al ke a Lamek, mwa, mo'nn al osi Zerizalem, an ter Palestinn. Moske Al-Aqsa la, ou pou konpran, resaman, kelke zour la, ena bann zafer pe pase laba. Leker desire trouv sa, me sa, nou pa pou rant dan sa bann detay la pou azordi. Me nou priye ki lager arete atraver lemond. Me tousala, mo pe dir ou, mo pasione, mo pasion ki mo ti ena pou media, mo dir mo al zwenn, mo al ver spiritiel, ek mo remersie Bondie pou seki li fer mwa. Sel zafer mo pa regrete ar sa travay la, kouma mo pe koz reveni, ar sa reveni ki nou dir halal la. Larzan bien gagne, pa mal gagne. Mo finn, an desam lane dernier, avoy mo mama, ki pe get mwa, mo sir, pou al akonplir sa pelerinaz Oumra la. E kelke mwa apre, momem, mo'nn al fer sa pelerinaz la. Be, ou kone, Bondie dir, kan ou depans dan mo sime, mo pa pou kit ou ater. Mo pa dir ou larzan pou tonbe depi dan lesiel, pou mo gagn mo manze, bwar. Me mo fer konfians Bondie la, ek mo pasian. Mo ena boukou pasians. Ou kone, dan tou bann text relizie, "Inna Allah ma'as sabirin." Dieu est avec celui qui a la patience. Mo ena boukou pasians, mwa, hein. Zot kapav trouv mwa parfwa koz boukou, me mo bien pasian. Mo ena enn sertitid ki Bondie pa pou les mwa tonbe e ki pou trouv enn solision, mem si mo ena pou dibout lor mo lipie pou travay, mem si mo ena pou al travay enn plas, whatever ki pou fer. Me li vre ki mo pe kontanple pou rekoumans travay, sertennman. Me mo dir zot, mo konpran zot sitiasion, kouma fer pou viv, bann gro advertising pa vinn ver nou, mem bann ti advertising la, si pa tro vini. E, be vwala, nou pou gete kouma pou fer li, me mo ena full lintansion, sertennman, pou revini, pou reinform dimoun, e mo pe anvi fer li avan lafin sa lane la. E mo espere ki, avan ki 2023 termine, mo kapav rekoumans opere kom enn zournalis indepandan ki bien pros ar piblik e ki nou retrouv a fer travay ki nou ti pe fer ansam, Darren. E mo zis terminn lor sa. Ler ou ti arete, ler ou ti dan Kazern Santral, dan pe kouver le live, kot ti ena bann problem ant bann manifestan e lapolis, kout ros, kout gaz, tou mo ti gagne. E lasante ti deteryore. E zis, petet zordi, popilasion kapav kone, mo bann ansien koleg temwagne. Mo ti inpe neglizan alepok la, ler ti gagn kout gaz dan lizie, pa'nn lav lizie, ti enn peryod karem. Apre kelke mwa, mo ti bizin al oper de kote lizie. E so tanto, sa zour la, mo bann ansien koleg pou temwagn li, avek enn bandaz dan mo lizie, mo'nn vinn travay pou fer enn bann item dinformasion ki mo abitie travay, le clash. Mo ti vinn mem travay sa zour la, gramatin opere, tanto ek enn bann dan lizie, vini, vinn travay. Tousala fer leker desire, kan ou kalkile ki tou sa depenn, tou sa pasion, tou sa risk ki ou finn pran la, kan ti ena Covid, parfwa bizin met overall, PPE. Pa pe gete si pa pou gagn Covid, pa pou gagn Covid la. Ale, al inform popilasion, rant dan zone rouz. Inondasion, lapli, gro lapli, inondasion, ou kone mo tipti, tipti, met de ros dan pos. Tansion siklonn, labriz, divan pran mwa, oubien inondasion mem pran mwa. Pa'nn get tousala, inn vini, inn inform popilasion. Plizier ankor, mo kapav dir, inn dibout pandan konbien, pandan dezer, fer bann kontrandi devan lakour. Tousala, pa'nn gagn ti bonis anplis, nanye sa, hein. Se zis enn pasion ki nou ena. Be mo panse, sa pasion la, sanz mo disan osi. Esey tir tou disan ki ena dan mo lekor, sanz li, met enn lot disan. Pasion la pou res parey, enn li. Dan lavenn ki ena sa. Mersi. Merci beaucoup, Alkiz. Et voilà, c'était Alkiz avec nous, en direct de Port-Louis, devant le ministère du Travail. E nou terminn sa par la mem, e nou finn donn zot enn tigit deklarasion de Alkiz Ramdin, li finn donn zot tou detay, zot kapav reekout li, zot kapav share li, zot kapav partaz li avek zot bann kamarad pou zot kapav konpran enn tigit se kwa la liberte d'expression e osi se kwa enn travay zournalis e ki bann risk nou ena de toulezour e ki bann problem nou gagne e kote, mem kote piblisite, et cetera, kouma li fonksione. Alkiz finn explik zot li, e finn dir zot, e an direk, kouma sa pase, li pa enn travay fasil pou tou bann kamarad ki fer zournalis. E vwala, sete Darren avek zot, sete Alkiz Ramdin.